pen a cik mahmah le a zak nuam mahmah gen nuam hang ei. Ina tuni thulu ding pen self control, pumpi ki-ukzawhna, pumpi ki-ukzawhna. Lai Siangtho lem cian ni maw, pumpi ki-ukzawhna. Kha Siangtho gah nam kuate lakah gah nunung lai sinah a mai-a teng khempeuh a huam gah, a manpha mahmah, a thupi mahmah gah hi cinah gen nuam hang. I vekpi mah in a simkhawm nuam hang ei. Galati a lian 5 a neu 10 le, bangzah pan sim le hoih ding hiam cih leh, 19 pan maw, 19 pan inah, 19 pan 22na dong mah sim ni, simsim sa hi hang inah, 19 pan inah, tu-in mihing pianzia hong kitel a, tuate pen numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khelhna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna, enna, zukhamna le biakna pawi-ah zukhamna a kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hunah ka hong hilhkholhsa bangin tu-in ka hong gen khin a, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatna pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukhamin bangmah cih thei lo hi. Topa kammal a sim a ngaite khempeuh Topa in a kibang thupha hong pia kim ciat ta hen. Kha Siangtho gah i cihte pen mihingte i hanciam zawh le mihingte i thalawh zawh, mihingte i sep zawh thu hi lo hi cinah, i gensa banah gen phapha nuam lai hang. Pawlkhatte inah hih Kha Siangtho gahte pen hanciam zawh thu le, i gen tak cianginah tua dan bekbek a gen dinah kingaihsun kha thei a, gensa mah banginah en priority mun i piak zahzah, Kha Siangtho ah le ci le sa deihna mun i piak zahzah, i mun i piak zawzaw inah, hun i piak zawzaw inah hong zo dinga, amau hong influence, hong luanmu ding cihna hi. Ci le sa lunggulhna, ci le sa deihna mun i piak le hun tam piak zawh le ci le sa deihna in hong zo dinga, tua in hong uk dinga, thukhamin hong uk hi ding hi pah hi. Ahi zonginah Kha Siangtho mun pia inah ci le sa deihna, ci le sa pana hong piang hi a mai neu 19 sunga i simte mun i piak zawkzawk, hun i piak zawkzawk le pen amah hong uk dinga, ahi zong tuate nial inah Kha Siangtho deihna hun i piak le Kha Siangtho gahte hong gahkhia dinga, hong gah toto dinginah Jesu lim le mel sun semsem ding hi hang cih tua gen phapha nuam lai hang. Self control cih ciang pumpi ki-ukzawhna. Pumpi ki-ukzawhna cih pen, i pumpi cih pen i luzang paninah i khetul dong pen pumpi kici hi. Tua ahih maninah pumpi ki-ukzawhna inah a neu 19 a a kigente khempeuh huam khin mang hi. Tua ahih manin bangteng huam hiam cih leh i khuak zong pumpi sungah pai ahih maninah i khuak i ngaihsutna zong pumpi ki-ukzawhna tawh kisai hi. I lungtang zong pen i pumpi sungah pai ahih maninah i lungtang i lunggulhna, hehna, lungdamna, lungtomna, lungsauna cihte zong pumpi ki-ukzawhna sungah pai inah i kam zong pumpi sungah pai ahih maninah, i kam ki-ukzawhna zong pumpi ki-ukzawhna sungah pai hi. I mit zong i pumpi sungah pai ahih maninah i mit ki-ukzawhna zong tua zong a pai ahi hi. A vekpi inah i luzang pan khetul dong pai i cih mah bangin i gamtatkhiatna, i paukhiatna, i ngaihsutna khempeuh pen pumpi ki-ukzawhna sungah pai hi. Tua hi napi inah i ngaihsutna pen kizakhia lo, kisemkhia lo. Ngaihsutna ciang tawh khawl ahih manin i ngaihsutna pen kidok kik thei, kila kik thei, tembaw si bang hileh a za kizut thei in ah, khephiat bang hileh kiphiat kik thei hi. Ahi zongin ah i kam tawh i pau khit pen kila kik thei lo hi. Lawm, tua ka gen pen na na mangngilhsak in aw ci lecin ciamteh semsem kha ding hi. Tua ahih manin ah i paukhiat pen thupi mahmah hi. Lai Siangtho in ah kampau kidop dan ding le i pau a lauhuai dan, a thupi dan pen mun tampi tak na na gen in ah, sermon ding ci leng li vei nga vei bang gen khop om kha ding hi. I kampau pen thupi mahmah in ah, tua bek tham lo in ah i gamtatna zong pen kila kik thei lo, kilaih kik thei lo hi. I gamtatsa pen kila kik thei lo in ah, kiphiat kik thei lo hi cih gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah lungsim, kampau, gamtatkhiatna sungah lungsim ciang tawh i khawl a ahih leh tua pen bel kiphiat kik thei, kisumit kik thei, kiliah thei ziau in ah i kampau pen kidok kik thei lo ahih manin ah kamsia i pau leh i kamsia in ah ei tungah zong tangtung kik thei in ah, ei khangah, i tu i ta khangah zong tangtung thei in ah, i gamtatsiatna zong pen ei mahmah tungah zong hong tung kik thei hi. Tua pen a masa in gen nuam hi ing. Hih bulletin sungah en le hang, hih hun gelna hi a nuai-ah a mu lo khawng i om khak zenzen le ka cihna hi. Bible study a tuni self control, pumpi ki-ukzawhna khatna, a pha 100 i bawl kimangngilh kha thei a, kimangngilh kha thei, a sia khat i sep kiciamteh gige thei hi. Tua hi maw kei ve? Ngaihsutna ci lo hi maw? I pauna. Gentehna kam siamna, kam hoih kidawm mahmah, hanciam mahmah na piang in ah, i hehsuak vat in ah kam kha, kam hoih lo pau kha vat. Kam hoih 100 sung panin ah kam hoih lo khat i pau vat pen, tua pen mi na ciamteh gige thei maw kei ve? Mi na ciamteh gige in a khang khawng na khom thei hi. Ahih kei leh i kimuh sim na na ciamteh thei mawk hi. Tua ahih manin ah, nung nipi lamah i gen mah bang, i heh laitak, i khasiat laitak, i lungkim lo laitakin ah i kam pen kidophuai mahmah, i gamtatkhiat ding kidophuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a hoih 100 pen mi in na na kiciamteh lo zaw in ah, a hoih lo a sia khat pen na kiciamteh ahih manin ah, hih pen ei a dingin i mailam a ding hong khaktan thei nate na na hi thei mawk hi. Tua ahih manin pumpi ki-ukzawhna sungah i kampauna, i gamtatkhiatna pen a manpha mahmah hi cih gen nuam hi ing. Khuapi khat ukzawhna sangin eima pumpi ki-ukzawhna hoihzaw hi ci-in Paunak a lian 16, a neu 32 sungah kimukhia hi. Man peuhmah hi. Mite a dingin tua ci lo ding, tua ci ding ci ahi zongin ah, i gen ding pen ol mahmah hi ve. Ahi zongin ah ei taktak i zuih ding pen haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah hih a haksa mahmah thu ahih manin ah, mihingte na i gen masak dan mah in ah, mihing tha tawh hanciam zawh thu, zon zawh thu, thalawh thu tawh a kizo hi peuhmah lo in ah, Kha Siangtho bek mah in ah i kam hong hu zo ding a, hong kemsak zo ding a, Kha Siangtho bek mah in ah hihte hong zawhpih zo ding hi cih gen phapha nuam lai hang. A ban zomah en leng, den a i gen i paukhiatna le i gamtatkhiatna pen i mawhnate kisik mahmah, i kiphawk kik ciang maw, a tua lai-a tua nu ka cih khak, ka paukhial khak, kisik taktak ngei i cih tam mahmah hi ve, siang gen mahmah le. Facebook khawng i laigilhte maw en kikkik leng, en li le nga bek i sim i sak le leitung bupin i lungsim hong thei pikpek na hi ei ve. Hih nu hih pa lungtom tak ei. Ahih kei leh hih nu hih pa a innkuan sungah a zi tawh a pasal tawh tua bang vai nei ei ve maw cin, mi in hong awi lel dei ve, ei bel lungkim mahmah se in ah. A taktak pen tua bangah i laigilhte, i paukhiatte pen kidok kik thei lo. I gamtatnate le kidok kik thei lo. Mi tawh i kitotna, i kihehna, mi tawh i kilaina ci ahi zongin ah, siatna tuamtuam i bawlna, zu le sa, tep le muam, Pawlkhatte bang pen a pau thei tungah kipan zatep zu dawn dual vet lo cih dan maw, kum tampi tak Kawlpi a ei mite bang pen a nu a pate in a cihna thei lo e cianga, ka ta nong hehpihna tawh zu bek hong dawn in aw ci ngeungau hi. Cih ciangin ah zu pen a phadawm mahmah a ngaihsut hi. A beisa inn lam ahi zong, Mali ahi zong, gam nihna gam thumna tuni ciang dong mah i gamtatna khempeuh, i gamtatna khempeuh pen i tangthu pen an lai-ah a kigelhgelh ahi ve. I paukhiat khempeuh zong lai-ah a kigelh. I gamtatna khempeuh lai-ah a kigelh. Tate leh kisumit thei nawn lo. Kisumit thei nawn lo. Nang na mangngilh a, min mangngilh nawn lo ahi ve. Min na ciamteh gige. Tua ahih manin ah Pasian thu tawh khang i hih manin ah piangthak ma hi zongin, pianthak khit tak ciang hi zong, i pau hoih lote, i gamtat hoih lote kisik kik in thu ngen in ah Topa aw khial ing. Na mainuai-ah hong kiko ing, hong thum ing, hong maisak in ci-a thu ngen in ah ki-ap in ah Pasian pen agape itna tawh a kidim Pasian in, Pasian hong maisak hi. Pasian hong maisak hi. Ahi zongin ah mite muhna ah leitungah i nuntak laiteng pen i paukhiatna pen min hong maisak lo hi. Min hong mangngilh lo hi. I gamtat siatnate zong, mi simmawhna, mi zawnsaknate, mi i langpannate, mi tawh i kitotnate, a tuamtuam kumpi langpannate a kipan i gamtatna khempeuh min mangngilh lo ahi ve. Min mangngilh lo. Tua ahih manin ah hih pumpi kikepna cih pen, pumpi ki-ukzawhna pen thupi mahmah hi. Ei bang piangthak in ah Pasian na sem ka hih theih banga mapang kei. Ahi hang min mangngilh lo ei, nidangah i gamtatna sate min mangngilh lo. Tua ahih manin ah pumpi ki-ukzawhna pen thupi mahmah, thupi mahmah hi, ute naute. Tua ahih manin tua pumpi ki-ukzawhna thupi ngaihsut kha lo in ah tua bangin ah i kalsuansuan to le pen a lauhuai mahmah, a lauhuai mahmah. I hoih nading, i nopsak nading, i khanto nading tampi tak hong khaktan thei hi. Mi hong muanna kiamsak thei hi. Mite hong paktatna, mite hong itna kiamsak thei hi. Tua ahih manin hih pumpi ki-ukzawhna pen thupi mahmah hi ci-in gen phapha nuam lai hang. Pasian in hong maisak napi-in ah a mapawn om veve ci-in ah, a kitel lo laigelhpa khat in ah na na gelh hi. Pasian in hong maisak hi. I pianthak ma hi ta leh, i pianthak khit hi ta leh, i mawhna, i khialhna, i paukhialhna, i gamtatna, khialhnate khempeuh tuni ciang dong mah Jesu in ah Pa i taklam a tu in ah Pa kiang hong thumsak den. Dawimangpa le a pawlte khempeuh, mihingte zongin a hong mawhsak den, i sepna, i pauna khempeuh hong mawhsak den. Ahi hang i thum sim, i thum sim mah in ah, mawh i sut sim in ah Topa Jesu in hong maisak in ah, i thum zawh loh tak ciang Kha Siangtho nangawn in thumsak ci lai hi, Lai Siangtho in ah maw. Kha Siangtho nangawn in thumsak. Tua ahih manin hong maisak hi. Ahi zong mite in hong maisak lo, mite in na mangngilh lo maw. A mapawn om nginge hi ve. A mapawn om nginge. Nidang a i thongkiatna, nidang a khamtheih guihtheih i sepna, nidang a mi tawh i kitotna, nidang a zuau khemna, nidang a numei pasal mawh a paktatnate zong, nidang a a tuamtuam i sangkah thadanate, siate thuman lohna hi zong, hoih lohna khempeuh ci mai ni, tom in ah. Tuate khempeuh mapawn om gige hi ve. Mapawn om gige. Tua ahih manin hih mapawn pen, mapawn pen kibehlaplap kik thei hi, kibehlap kik kik thei hi. Tua ahih manin hih ka mapawn pen bangci leng a mahul thei ding cih pen lampi dang om lo, Kha Siangtho mah in hong zawhpih kei leh, Kha Siangtho mah in ama hong huhpih kei leh, ama pen inn lam bang le ungsi khong tawh hong zutzutpih kei leh pen, mihing tha tawh i hih zawh ding thu hi peuhmah lo in ah. Tua ahih manin ah hih mapawn om ahih manin ah, hih pumpi ki-ukzawhna pen thupi mahmah hi. William Shakespeare in ah bang thu na gen hiam cih leh hih a ngana min, tua ma in ah hih sungah laigelh pen man ka sak mahmah. Amah pen 1564 kum suak in ah, 1616 kum a si in ah, ama genna bang hiam cih leh, ka sumbawm hong kiguksak leh an nek khat tang ngawl, an ngawl lawh ning ci ve. Maw, i sumbawm a mangngilh ten, a mangsak ngei ten thei ni. Ka sumbawm hong kiguksak le pen an nek khat tang bel an ngolh lawh kha ning. Ahi zongin ka min khat vei sia leh ka khantawn in ah, ka khantawn in ah hong kiciamteh. Ka khantawn kikhom ding hi ci. Tua ahih manin ah lauhuai mahmah, lauhuai mahmah. Man lo zen hi i minsiat pen. Khat vei minsia khin leng pen i khantawn ah kikhom thei hi. Mi in hong ciamteh, mi khempeuh bel hi lo kha ding hi. Ahi zong mi bangzah hiam hong ciamteh in ah, i paukhialhna, i gamtat khialhnate maw, tua ahih manin sumbawm mangngilh khawngte pen, an nek khat tang bek hi in ah, hih minsiatna cih khawng a lauhuai mahmah hi cih gen nuam ing. A tawpna i gen nuam dah, Alexander the Great i cih, ka bah tamai khawngah maw, hih naute bangin ah world history khawngah bang sin ni cin ah, amah pen galhang mahmah in ah, galhat mahmah hi. Leitung bup a uk zo phial pa hi ve. Nasia mahmah hi pa pen. Ahi zongin ah zu cih ciat a maw, zu in zo mawk ahi ve. Kum 33 a phak a, zu tawh si mawk ahi ve. Zu tawh si mawk. Leitung bup a uk zo dinga galhang hat citak hat pa pen, minthang mahmah pa pen, zu in that mawk ahi, kum 33 a. Tua ahih manin ah sikan khawng, tua tak ciangin ah pumpi ki-ukzawhna pen thupi mah, bangzah ta i hat zenzen hangin ah pumpi ki-ukzawhna nei lo ahih manin ah, hih Alexander the Great bang pen a lauhuai mahmah, ama dinmun ah hi in ah, moi mekmek lai kha ding a, tua pen zu in that lum hi mawk. Tua ahih manin ah pumpi ki-ukzawhna thupitna gen nuam ing. Thukhupna ka gen nopna pen, ei Zomite sungah pen kimawlsiam, lasiam cih khawng ahi zongin ah, laipil, mipil, misiam zong ki-om zeuhzeuh in ah, pumpi ki-ukzawhna lam pen kithanem mahmah hi. Kithanem mahmah, pumpi ki-ukzawh zo lo ahih manin ah i tun nading ciang kitung lo, kilaklawh mahmah hi. Pasian mizat tampi takte zong, hih leitung na tuamtuamte tawh a pumpi uh ki-uk zo lo ahih manin ah Pasian in sauvei na na zang lo mawk hi. Mihau tampi tak nei hang, Zomi sungah, kei theih ciang bang a, numei vai hi zongin ah, khem vai hi zong, zu le sa tawh hi zong, a pumpi uh ki-uk zo lo ahih manin ah, a tu a tate khang cih thadah ah, amau khang nangawn khom zo lo hi. Zomi ulian tampi tak maw. Tua, uliante hi zongin ah, sumaute hi zong. Tua ahih manin ah hih zu cih khawng, teep le muam cih khawng hi zongin ah, dena i gen pumpi ki-ukzawhna i cihte khempeuh pen leitungah a thupi mahmah, a thupi mahmah hi. I sungah mipil khat i a gen pen bang hiam cih leh, Plato a cih in ah, bang ci hiam cih leh, ama gen ah, gualzawhna thupi masa penpen eimau ki-ukzawhna hi ci. Gualzawhna thupi masa penpen in eima pumpi, eimau ki-ukzawhna hi ci. Thupi mahmah hi. Tankua Myanmar sa a ka sin, Myanmar sa ka pi a ka sin pen, biakinn ah ka gen hiam thei kei ing in ah, ka gen ngei lel a nih veina hi in cin ah. Nan khu yei sa daw men ta ci a thei na mun ah. Khut lam dih ni, nan khu yei sa daw men ta. Thei nawn lo maw? Ai, wa, siama Cingno, Ruth Cingno i thei e. Nang gen ve le. Nan khu yei sa daw men ta pen bang hiam cih leh, aman, amah pen, tua simui maw, tua sesame seed i cihte, tuate pen mi a neksak sim ahi ve. Neksak sim mawk ahih ciang a, kisuangtak mahmah, kisuangtak mahmah. Thupha khol lo napi neksak sim ahih ciang kisuangtak. Tua le, tua bang kisuangtak a om khinkhian pen, om khinkhian laitak, menta khat gal zo a, menta khat hong ciah in ah, gen menta i ke galhang khat hong ciah in ah, gal ka zo, gal ka zo ci in ah, thihtet ke, awmpoi khan ke. Deih taka khuapih ten kim le pam ten muak ngeingai. Galzo pa, galhang pa cin. Tua le tua mi simui a guksak sim, neksak sim pa pen kisik lua mahmah ahih ciangin tua pan tuni a kipan gu nawn lo ding ci a. Aw, hih ka guk pen ka lei, ka nuntak sung tawntung bang kei guta ngei pa hong kici den, kici den dih ta cia. Na sa lo mahmah hi ve. Simui kam khat hi lel napi in ah. Na sa lo mahmah, aw, kei ka gu nawn kei phial zong guta ngei pa hong kici ding hi cin. Na sa lo mahmah. Tua kipan bel no more. Tu lai pa le no more. Gu nawn lo ding. Ka duh mahmah hong gu nawn lo ding. Neksak sim nawn lo ding mi a phalna om lopi in ah ci in ah. Khensat in ah lungsim a khensat nuamsa lua in ah. Galhangpa, nang i galhan bel thupi kei, nang i galhan bel lum tawh, tei tawh, thei tawh, thau tawh hi lel in ah. Kei a pen ka lungsim kizawhna hi, kei pen nang sang gualzo zaw heng ci se hi ve maw. Tua pen tha ngah mahmah hi kei bang maw. Tua ahih manin ah a diakdiak America i om ciang maw, i duh mahmah khat khawng i lungsim in puk lian, i khut in la in i kam ah vitsa lian maw. Tua ahih manin ah lim i sak mahmah khawng i pumpi a dih hoih den khol lo ahi ve. Hoih i sak mahmah khawng zong tam lo leh valkai thei, uang lo thei. Tua ahih manin lungsim, kam, pumpi gamtat ki-ukzawhna pen a thupi mahmah, a thupi mahmah hi a. Gualzawhna masa penpen eima pumpi ki-ukzawhna a masa pen hi ci. Tua ahih manin ah hihte i zawh nading pen mihing i hanciatna, mihing i tha tawh a kizo ding thu hi lo. I lungsim mihing i kepzawh ding hi kei, i kam i kepzawh ding hi kei, i gamtatna i kepzawh ding hi peuhmah kei. Ahi zongin ah, tena i gen mah bangin ah, ci le sa deihna in ah bang hiam, Kha Siangtho deihna hiam, bang hiam ci-in ah etkak den in ah, aw, kei tu laitak ka dinmun pen ci le sa lamah lek zaw maw, Kha Siangtho deihna lamah lek zaw maw ci-in ah kisit den in ah hi leng, mun tam i piak zawkzawk, hun tam i piak zawkzawk in hong zo ding a, Kha Siangtho kimakaihsakna, Kha Siangtho mun tam i piak zawk leh pumpi ki-ukzawhna i cih self control pen Kha Siangtho ta tawh i zo ding hi. I lungsim i zo ding a, i kam i zo ding a, i gamtatna i kidek zo ding hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.